šikovná, poď. Nejdeš tu, no. Poď. A vyšli pohľadať takí dvaja ľudia. Ja si sa na nich pozerala. Hej. Áno, ty, šikovná. Ale potom som ju zavolala a našťastie sa na nich nerozbehla, lebo by ich privítala. Tak tomu teda verím. Len možno tí ľudia by neboli takí nadšení. Je to Frnka. Sem. Aši, sem. Tá je šikovná. Ježina. Áno, ty Jankovka. Výborná. Šikovná. Áno. Aši. To je otočka. Šikovná. Poď. Výborne. Á, jasne, Kitty, aj ty šikovná. Šikovné. Mňam. Šikovná. Mňam. To je výborne. Šikovná. Kitty. Sem. Tá je šikovná. Áno, ja som ťa omylom pustila. Jasné, šikovná. Au, do telu. Počkaj. Moja rukavica.